Тхан юьртан юххехь ю Чиччалхий олуш юьрт ю. Шаьш тайпана энгной бу и нах. ТӀаккха оцу Чиччалхена жимма 1, 2, 3 километр иштта дехьо хьуьн чохь вехаш хилла Гуцур цӀе йолуш. Тайпана энгно ву иза, Бахтар некъе хилла и ша. ТӀаккха Ӏаламат чӀогӀа дика къонах а хилла иза. ТӀаккха вайн герга йоккху зовт олура цунах, хьалха заманахь олуш хилла цунах, и герга йоккху завод хилла цунна шен долахь. ТӀаккха иштта оцу хьуьн чохь дукха хан йохула, хьуьн чохь Ӏаш хилла иза. ТӀаккха хӀокху тхан юьртара Симсарара цхьана стага дов даьлла, стаг вер нисделла хилла карах. ТӀаккха деллахь ша хьан Ӏалашвийр вара те, шен мичахь меттахь дола дийр дара те аьлла, иштта ойла йича цо тӀаккха и Гуцур Чиччалхий оцу хьуьн чохь волу Гуцур стаг веана цунна, тӀаккха цунна тӀе ваха ма веза ша. ТӀаккха вахана и волчу цо тӀаккха гуттар а чӀогӀа Ӏалашвеш, ларвеш латтош хилла и Симсар. ТӀаккха и вен аьтто ца болуш, хӀара симсархо вен аьтто ца болуш хьогӀан тӀаккха карах веллачун ваша хилла, кхара вен гӀерташ тӀаьхьаваьлла, Ӏаламат чӀогӀа тӀаьхьаваьлла. Кхо шо даьккхина цо тӀаккха, цхьа а мича ву ца хаьаш. Нах цхьаболчара Хонкар пачхьалкхе вахана, вукхара Шем пачхьалкхе вахана бохуш, хӀара симсархо дӀавахана бохуш, иштта дуьнен чуьра тӀеп аьлла вайна санна, цо дика дола деш долу дела, цхьа а и вахана меттиг хаьаш хилла яц. ТӀаккха иштта и лелаш, хӀара шен ваша вийнарг лоьхуш, тӀаккха симсархо лоьхуш волчунна кхечу стагаца дов даьлла, кхин стаг велла карах тӀаккха. ТӀаккха и кхин стаг карах велча, цо тӀаккха нахе волу хаттана а делахь, ша мичахь хьулур вара те, шен дола деш мила хир вара те аьлла, тӀаккха хоьттуш, хоьттуш, тӀаккха нисса хӀара Чиччалхера, хӀара Чиччалхера Гуцур волчу схьакхаьчча тӀаккха. ТӀаккха салам Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла а хаьттина, делахь ша иштта карах стаг велла вогӀуш вара, шен дан вашалла хир дарий хьан аьлча, Делан дуьхьа хир ду-кх, Дала мукъалахь. Хьуна дан вашалла шен аьлла тӀаккха иштта. Го баьккхина а долуш, иштта ялх цӀа, даккхий ялх цӀа, дуьхь-дуьхьал цӀенош хилла цуьнан. Оцу шинне ламазан чу ара волийла, шена-шена меттахь а йолуш, дуьззина цхьана шарахь кхаа баттахь, ши мостагӀ кхаьбна хилла цо, вовшийн вуй ца хаьа, цхьана кертахь. Баккъала а хилла хӀума ду шуна хӀара. ТӀаккха ойла йина хилла цо оцу буьйсанна и дуьххьара шен керта нисвелча: «Я АллахӀ, везан Дела, хӀара ши мостагӀ шен цхьана тхов кӀел нисвина волу, хӀокхунна тӀаьхье дикачу агӀор ерзо йо-кх ахь, АллахӀ Дела», аьлла, иштта ойла еш Ӏаш хилла иза. ТӀаккха цхьана буьйсанна иштта шена гӀан-набарш гича шолгӀачу шарахь. ТӀаккха оцу шен оцу симсархо вен гӀерташ волчунна тӀе а веана хаьттина цо тӀаккха, шен цхьана дехарна жоп лур дарий ахьа. Цо аьлла, шен дехарна жоп даларе хӀунда боху ахьа хьайна, ша шен дегӀар маьрса лур дара-кх хьуна, хьо хилла вац ша туххур наха вийна хир вара-кх, хӀун дезара хьуна, ахьа боххург ша дийр ду-кх аьлла тӀаккха. Хьан дехарна жоп ца луш аьлла, шен яма яц аьлла. ТӀаккха хьан ял иштта хьан карах дов даьлла ца хууш, иштта и стаг веларий аьлла, веларий аьлла тӀаккха. Хьуна гуш ду-кх, хьоьгуш йолу хало гуш ю хьуна аьлла, гуш ю аьлла тӀаккха. Иштта дов даьлла, оцу симсархочу карах велла вара-кх и хьан ваша. ТӀаккха хьуна хаьа-кх, кӀеза-меза хӀума цуьнгара хьал ма чӀогӀа хаьа шена аьлла цо тӀаккха. Шен дехар дара-кх хьоьга, и тӀевуьтур варий ахьа аьлла. Дала мукъалахь, ша хӀобалех хьалхаваьллачул тӀаьхьа, ша дош ма ло хьуна, ша и тӀевуьтур вара-кх, шен хӀинца хӀокху витийла дац шен, ша нахана вуй хаьа. ХӀан-хӀа, ахь тахане тховсе вита веза ахь и тӀе аьлла тӀе. ТӀаккха дукха цецваьлла, вайн ша нахана гучувер ма вай тӀаккха. Ша кхечу наха вуьйр ма вай, вайн ша муха хаийтур ду, ша хӀокху вай ма хаийтахьара ахь аьлла тӀаккха. ТӀаккха цо, Дала мукъалахь, шайтӀан букъ кагор бу, Дала мукъалахь, ахь шен дехарна жоп ца дала йиш яц. Иштта и дов даьллачу хенахь, иштта ка хьалха а даьлла, цуьнан карах хьан ваша валар хилла. И симсархо хьо ша цхьана шарахь кхаа баттахь ма кхаьбна аьлла тӀаккха. Ша ца теша аьлла цо. Ша тӀе муххале а вуьтур вара, ша дехьа салур дара хьуна. Дукха цецваьлла хилла и тӀаккха. ТӀаккха оцу меттахь цо тӀаккха милла шо меттачуьра меттах ма валахьара, и оцу меттахь сацавина, шен хӀусамнанна ца хоуьйтуш, оцу юьртачу ца хоуьйтуш, цхьана дена ца хоуьйтуш, дуьззина цхьана шарахь кхаа баттахь, и ши мостагӀ кхаьбна хилла цо. ТӀаккха оцу дехьа чу а ваьлла, и симсарниг хьа а валийна, цо тӀаккха эццахь, хьо тӀевуьтуш ву аьлла. Вай муха вуьтуш ву ша аьлла тӀаккха. Симсархочун бага хьала иштта эбаеллачуьра метта еана хилла яц боху, экъан даьлла дукха цецваьлла. ХӀара шен карах веллачун ваша бу хьагича. Дукха цецваьлла хилла, тӀаккха цӀеначу Делан дуьхьа, Делан юьхьан дуьхьа. ТӀаккха вайн пайхамаран дуьхьа, вайн эвлаяийн дуьхьа. Ша хаза цӀеначу Делан дуьхьа, хаза цӀеначу даггара нигат дина. И шиъ вовшийн къинтӀера а ваьккхина. Эцара оцу вовшийн чохь коьрта тӀера меш, маж уьш дӀа а еш. Эццахь тӀаккха цо юха вукхунна хабар дахьийтина, нах цӀахь гӀаьххьа хан яьлча, оцу вукху симсархочун карах веллачун вешин тӀе тӀаккха нах бахийтина вахана и ша тӀаккха. Ша чӀогӀа дехар а дора шоьга, иштта и ша дехаре а веана вара шоьга, иштта и чӀир тӀеетахьара ахьа аьлча. ТӀаккха цара дуьхьал жоп делла цунна, ахь лелийнарг а, ахь и важа симсархо тӀе витар дерриг а шайна хиъна, массо а хӀума Оццул къонахчалла яьлла волчу хьуна шаьш дуьхьало йича.